Уггаре дукха вайна юкъахь даьржина, дастаме лелаш долу, вайна хьожа а ца йогӀуш долу боьха дерг ду гӀийбат бохуш долу къа. Ма-дарра аьлча, инкарло ца еш долу къа ду иза вайна юкъахь дукха лелаш долу. Амма дӀадалар аьлча, цунах хьайн диканаш дӀадала а дезар долуш цу къематдийнахь. Валлахь, инкарло ца еш долу къа ду иза аьлча, мел тамашийна болх бу. Масала, хьайна уллехь стаг я зуда, башхалла яц, зудчун уллехь, я стагана уллехь, муьлххачунна шена уллехь цхьаъ гича, хьакхий жижиг дууш. Цхьа а Ӏийр вацара-кх таппа аьлла Ӏад. Мел ийман шен гӀийла ду бохург, мел дин шена ца девзарг верриге а меттахвер вара-кх, хӀун дуьйцу, хьераваьлла хьо, телхина хьо, хьакхий жижиг муха ду ахь? Массо а агӀор шен ницкъ кхочуш и цуьнга ца даийта гӀертар вара-кх муьлхха верг а. Ткъа кхин сурт хӀоттае ахь, и хьакхий жижиг дууш, масала, ву хьан чуьра да-нана, я хьан йиша-ваша, хьан доьзал, хьан иштта кхин муьлхха, хьан гергарчарах цхьаъ. ТӀаккха хьо гуттар а чӀогӀа тасалур ма вара цунах, цуьнга и ца даийта. Муха ду хьакхий жижиг? Хьакха мел хьарам ю, мел боьха ю. Массо а агӀор тӀетасалур вара-кх цуьнан. Дика ду. Ткъа адамийн жижиг даар, цо и дуй хьарам я хьанал, муха ду? Хьарам ду-кх. А муьлха жижиг ду хьарам хиларехь чӀогӀох? Хьакхий жижиг ду я адамийн жижиг ду? Адамийн жижиг ду-кх шеко йоцуш. Ткъа гӀийбат дар хӀун ду? Адамийн жижиг даар ду-кх. Ахь гӀийбат деш долуш цу адамийн жижиг ахь даар, и леррина бусулба дино, пайхамаран хьадисехь вайна и ма-диццара, я Къуръано вайна и ма-диццара. И цу адамийн ахь жижиг даар леррина ахь цу адаман гӀийбат дар. Иза-м делахь хьал дууш ду хьуна. И дууш-м гай тӀе йолуш елахьара, лелалуш хир дацара адамаш. Я дуьнен чохь меттиг хир бацара адаман Ӏе-баха дукха яккхий гайнаш йолуш. Иза дӀа дууш ду. Цунах инкарло еш стаг вац. Ийман дерг, Ӏилма дерг, доцург, кхидолчу къинах инкарло яхь, хӀокху къинах инкарло еш стаг вац. «Илла ман рахьима Рабби», олуш ма-хиллара. Цхьа Дала къинхетам бина, цхьа наггахь верг, цхьа нислохь, цхьа ца хууш нислохь. Нислур ду хьуна, а кхин инкарло ца хеза хьуна, цу къинах еш. А мел боьха доккха къа ду аьлча, даккхийчу къинойх ду, и дуьнен чохь ахь и стаг къинтӀера ваккха веза, ца веза аьлла, цу хьокъехь Ӏеламнаха къийса а къийсина. Ткъа эхартахь хӀетта а хьан цунна цу къинаха хьайн диканаш дӀадала а дезар долуш долу. Аса кепара адамийн жижиг даар лоруш. Ткъа цул а хьарам муьлха жижиг дара, кхин цхьа а жижиг дацара, хьакха а яцара, я жӀаьла а дацара. Оццул боьха долуш долу и къа, и гӀийбат а хьажахь тахана. Тахана цхьа де гӀийбат ца долуш айхьа доккхий хьажахь. ГӀийбат агӀонаш аьлча, дукха гена дӀагӀур ду иза. И гӀийбат а дашаца а хуьлу, и гӀийбат а ишарца а хуьлу. Цундела цу гӀийбатан шен ерриге а агӀонца лардеш, и гӀийбат ца долуш, тахана цхьа де хьайн доле хьажахь. Далахь Делан къинхетам бу, далахь а хьо дика кхетийта, селханлера де, хӀинца хӀара вай дийцале, тахана дийцарна тӀера хьажа а там бу хьо и де даккха. Амма селханлера де хьан дагадаийта, хьан кегадехьа селхана хьайна вовшах кхетта хӀун дийцина, мила дийцина, хьан кегадехьа хьайн коьрта чохь. Селханлера де делира хьан гӀийбатах цхьа а дош ца долуш. ЧӀогӀа кӀезиг карор бу вайна иштта берш. Оццул чӀогӀа вайна юкъахь даьржина, инкарло йоцуш, еш инкарло йоцуш вайна юкъахь чӀогӀа лелаш долу къа ду иза. Цуьнан боьхалла аьлча, адамийн жижиг даар долуш, цуьнан боьхалла. Адамийн жижиган хьукам аьлча, хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа долу, хьарам долу жижиг дара-кх иза. А и гӀийбат а деккъа цхьа муьлхха адамашна дина Ӏаш а дац, и гӀийбат а Ӏилма долчарна, Ӏелимнахана, баккхийчу имамашна а кху уммат, хӀара дин вайна схьакхачийна болу, царна а цхьаьна деш ду. Деккъа гӀийбат дина Ӏаш дац, такфираш цхьаьна деш ду. Валлахь, хьал мел кхераме ду хьал. Амма цунаха Цунах жоп-м дала дезар ду. Жоп муха дала дезар ду, къамел царна хир дац иза цига дала дезар долу жоп. Къамел царна дерг иза АллахӀа царна къастор ду, ай гӀийбат динчун царна дерг, цуьнан хьан къамелаш оьшур дац. Цига хьан хьаял. Мел ламаз хӀума вуйна, хьан гайтал хьайн тӀоркуз. ХӀун йогӀу чохь? ХӀума юй хьан эца пайдехь, аьлла, дӀалахьор ду хьан иза. ТӀоркуз-м хьур ду хьан. А ойла йича, цул Ӏовдал долуш къа хир а дац. Ахьа, масала, къаркъа мелча, я кхидолу корта баха хӀума лелош, цхьа там хуьлу-кх цу лелочун, муха хилахь. Сигарка озарца иштта. Риба лелочунна цхьа ахча, цхьа гӀуллакх кхочушдо, хӀума лачкъочунна цхьа хӀума лачкъийна, цхьа хӀума караеана цуьнан. Муьлхха а къа, ахь кхидолу къа хьалаьцча, адамана цхьана кепара цхьа там хуьлуш долу къа ду. Муьлхха къа хетарехь дерриге а ала мегар ду-кх, хӀара цхьа къа доцург. ХӀокхунах хӀун там хуьлу хьуна аьлча, хӀинца кхунах терра хир ду-кх, цхьа кхин масех дерг а. ХӀинца хӀокху гӀийбатах хӀун там хуьлу адаман? Хьо хьаьжча, цхьа а там хуьлуш хӀума дац-кх цуьнан. Декъа цхьа адам дуьйцу-кх ахь, хӀинца хьан хӀун тӀекхета? ХӀун нисло хьан? Цхьаллиг цхьа хьан хийцам хуьлуш бац хьуна, цхьанна кепара хуьлуш там бац. ТӀаккха и къа муха къа ду даккхийчу къинойх? Адамийн жижиг даар. Иза хьакхаял, жӀаьлел хьарам долуш. Ткъа къематдийнахь хила дезарг хьайн диканаш дӀадала дезар долуш. ХӀокху кепара долу къа хьайна хуьлуш цхьа а там боцуш, и къа латадой, юха кхин тӀе хуьлуш дерг хӀун ду, цуьнан хьайн диканаш юха дӀадала дезаш ву-кх хьо. Я кхечу агӀор аьлча, гӀийбат адамо хьанна до, цкъаллиг цкъа дага ма догӀийла хьуна, адамо шена даггара дукха дезаш долчу адаман гӀийбат до аьлла, цкъаллиг цкъа хуьлуш дац хьуна цу тайпа дерг. Мел балахь цхьа цабезам адамийн даг чохь хилча а бен, цу стагана цо гӀийбат деш дац хьуна. ТӀаккха хӀинца ахьа хьайн хала деш долу ламаз, марха, буьйса денъяр, Къуръан дешар, азкар, сагӀа-м хӀума ялар, Делаца дика хилар, иштта кхидӀа а. Ахьа гулдеш долу, хала вовшах деш долу, и хьайн салпал. Иза къематдийнахь хьан дӀадала деза аьлча-м, кхин оццул хала хир дацара иза, и дӀа хьан хьайна ца дезаш долчу адаман дала деза аьлча, и гуттар а хьераваллал хӀума дац иза. Ахь ойла ехьа цуьнан. Цундела кху балхах кхеташ болчу салафашах цхьамма олуш хилла ша гӀийбат деш хилча, и гӀийбат ша шен дений, нанний дийр дара ша. Хьала а ца деш ша Ӏаш ца хилча, шен дений, нанний дийр дара ша и гӀийбат. Вай, муха дений, нанний гӀийбат? Телхина хьо хьераваьлла, ца ваьлла, талха, хьера. И дений, нанна ца деш, кхечун гӀийбат деш верг ву, телхинарг хьераваьлларг. Дений, нанний гӀийбат деш верг ву, и вац телхина хьераваьлларг. И дений, нанна ца деш и гӀийбат, цхьана нахана и деш верг, и ву телхина хьераваьлларг. И муха хуьлу? Муха хуьлу цу тайпа дерг? Цо боху: ша гӀийбат дича шен диканаш дац уьш дӀалуш дерш? Ду. ТӀаккха делахь, нахана лочул а шен диканаш дӀа, шен дений, нанний дӀаделча, волий дац шена и шен диканаш? Нахана ша хӀун дан луш ду уьш? ХӀунда луш ду ша, ша халкъ къахьоьгуш деш долу и диканаш нахана муха лур ду ша, шен дений, нанний далар волий дац шена, боху цо. ТӀаккха хьераваьлларг и ву, я цунах ца кхеташ долу вай ду хьерадевлларш. Иштта Хьасанул Басрис, цхьа хьенехо хьо вийцира, гӀийбат дира аьлла шена цхьаъ тӀевеача, хурман кад эцна вохуьйтина цо иза, вало цунна совгӀатан хьохурш аьлла. Муха, хӀун дина цунна? ХӀунда деана цунна совгӀат? Ахь шена хьайн диканаш схьаделла хилча, хьуна дуьхьал цхьа хурман кад ца белча, къа дац хьан? Ахь хьайн дина долу хьайн ламаз, марха, ерриге хӀума суна хьан елла, хьо Ӏаш хилча, цхьа хурман кад ца белча хьуна дуьхьал, хьайна цхьа сагӀа дохьуш веача дуьхьал цхьаъ ло-кх вай Ӏадатехь, лела-кх иза. Я совгӀат дича дуьхьал цхьаъ делла гӀерта хьо. Иштта шена совгӀат дина хилча вукхо шен диканаш схьа а делла, шен Ӏамалш схьа а елла, ша вижина Ӏуьллушехь, шен диканаш тӀеяздина хилча, цхьа хурман кад ца боху хьуна тӀаккха? Иштта боьха къа ду и гӀийбат. Цундела цу тайпа долу къинош, нахана лер, вон дерг, боьха дерг дуьйцуш, я гӀийбат, я боьха цӀе тӀекхоллар, я нехан даьхни тӀекхийдар, нехан цӀий тӀекхийдар, цхьанах, цхьанна коьрта хӀума еттар. И дерриге белхаша къематдийнахь хьадалла хӀун ю хьан тӀоркуш чохь? Ламаз, марха, сагӀа, дайца-ненаца дика хилар, азкар, Дела хьехар, Къуръан дешар, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Мел ю Ӏамалш, хьан гулъелла? ХӀокхунна йогӀург, вукхунна йогӀург, мел бу ахь гӀийбат динарш, ахьа эладита лелийнарш, ахьа харц даьхни диънарш, ахьа цӀий Ӏанийнарш, ахьа коьртах хӀума йиттинарш, мел бу? Царна хӀоранна шен-шен йогӀург. Дуьнен чохь воллушехь уьш ахь дӀа ца дерзийнехь, дуьнен чохь воллушехь тоба дина церах дохко а ваьлла, шен хӀотто дезарг меттахӀоттош, къинтӀера воккхург къинтӀера воккхуш, ахь уьш шен цӀа ца далийнехь, эхартахь-м хала хир ду. Цундела дуьнен чохь уьш метта муха хӀитто дезаш ду аьлча, мах белла а. Ахь тӀе а вахана стаге къинтӀера вала аьлча, и къинтӀера валар, цуьнан дозалла, и цуьнан шен гӀуллакх ду, амма и ца ваьллера аьлла, ца ваьлла ас къинтӀера вала аьлла, со, хьо ца ваьлла къинтӀера вала аьллера аьлла. Ма дика, ахь хьайн луург дийцина, хьайн луург леладина, хӀинца ахь къинтӀера вала ма аьллехь, важа къинтӀера вала везаш ву хьуна. Вала ваьлча, цуьнан дика хилар, цуьнан доза хилар, цуьнан Далла гергахь дерг и кхин хӀума ду, и цуьнан шен гӀуллакх ду, амма хӀинца ахь къинтӀера вала аьллера аьлла, къинтӀера и ца ваьлча, ахь динарг хьуна тӀера долуш ду? Дац дера-кх. Дукха чӀогӀа дац-кх, къематдийнахь такха дезаш ду-кх хьан иза. Ас ала ма элира цуьнга къинтӀера, аьлла чу дохьа. Ваьллира иза? Ца ваьллира, ца ваьллехь, хӀинца ваккха дезар ду, хӀинца дӀадолла хьайн диканаш. Цундела оцу балхах кхеташ болу нах гора хевшина а, билхина а, дуьне даьхний делла а шен къинтӀера ваккха гӀерта. Цу тайпа дерг шегара даьллачу цхьана стеган хьокъехь, даьлла шегара ледарло, юьйжи шегара, амма хӀинца къинтӀера вала ца волу. ХӀун де ша? Хьан лай хилла лела ша? Хьан гӀуллакхаш деш, хьан когаш буьллуш, мача юьллуш лела ша? Хьуна дуьне бахам ца кхоабо ша? ХӀун еза хьуна, муьлха машен, хӀусам, муьлха хӀун деза хьуна, сайн долахь мел дерг дӀало хьуна къинтӀера вала. Ахьа иштта ваккха везаш ву-кх иза. ХӀунда аьлча къематдийнахь дӀалур дерг и кхин доккха хир ду, и кхин хала хир ду. Цигахь дӀаделча, хьо жоьжахати кхача мегаш дерг ду. Хьал иштта ду. Цундела кху дуьнен чохь ваккха везаш ву ахь къинтӀера. ХӀуъа дина, хӀуъа мах белла, хӀуъа муьлххачу кепара хьаставелла, милла стаг тӀевахийтина, хьаьнга хӀуъа орца дехна, хӀуъа дина, кху дуьнен чохь дӀадерзо дезаш ду ахь дина долу зуламаш, хьайгара йиллина йолу ледарлонаш. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта Аллахьан элчано аьлла: «الظلم ظلمات يوم القيامة». И зулам къематдийнахь боданаш бу шуна уьш. Боданаш бу хьуна. Боданашкахула хьо дӀа ца ваха валаре терра кху дуьнен чохь, цигахь волур вац хьуна хьо дӀа, хьайн цу зуламашца чекхвалур вац хьуна хьо цигахь. ХӀара хьадис Бухари, Муслим дийцина ду, Бухари 2447-гӀа лоьмарца, Муслима 2568-гӀа лоьмар аьлла яздина жайни тӀехь, ткъа иза 69-гӀа лоьмарца ду. Ткъа кху дешнашца Бухари чохь далийна а ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта аьлла Аллахьан элчано: قال الله تعالى, лекха волчу Аллахьа аьлла, къудси хьадис: يا عبادي, хӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي, и зулам ас сайна а дина шуна хьарам, وجعلته بينكم محرما, и шуна юкъахь а дина ас тӀаккха и хьарам, فلا تظالموا, ма дайша и зуламаш тӀаккха. Сайна дина ас и зулам хьарам, шуна юкъахь а дина ас и зулам хьарама, ма дайша и зуламаш тӀаккха, бохура Аллахьа къудси хьадисехь. ХӀара хьадис Муслим чохь дийцина ду, 2567-гӀа лоьмарца.